na se. Kha koi na Bahu Ala Musang Committee ko Nasi Bahu Committee u yi i ane song dong pong ta pong u yi phin phoi si ya me ti se. La local committee lawng man kha 39 kan si si la fan 50 deng kan si ca ma cu e cheu thum cheu khat ca tlawm bik thei nga nak tlawm lo si si kha kan si ding si ca cun ni na si si lo ka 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 kan zuam te lai. Cun pumhman a si waya le la cing cimpak piu lo ya mi a tlawm bik si si kan thim thar mi na ne ka han thlan lio khat kan tuah kho lo la hi nu cu tuah kho kan zuam lai. Ka ha ji na ဥက္ကဋ္ဌနဲ့ အတွင်းရေးမှူးမှ လိုအပ်သည်ဟု ယူဆပါက အရေးပေါ်စည်းဝေးအား ခေါ်ယူကျင်းပရမည်။ Chairman နဲ့ Secretary နဲ့ ဟန်တိဆက် EC meeting ကခေါ်စေနာနာညီလာခံနဲ့ ဗဟိုကော်မတီလုပ်ငန်းစဉ် ဆုံးဖြတ်ချက်နဲ့ လမ်းညွှန်မှုများအား အကောင်အထည်ဖော်ဆောင်ရွက်ရမည်။ လက်တာမှာတော့လက်တဲ့ပေဇိုတင်တွတင်စာလုံး ဗဟိုအလုပ်ဆောင်ကော်မတီ ဒီဗဟိုကော်မတီမှ မေလတစ်ကြိမ်လုပ်ငန်းအစီရင်ခံစာ တင်သွင်းရမည်။ PCEC နေ headquarter ဌာနချုပ်အပြောင်းခံ